Saludi e bene agatadas, bene agataus a totus. Su Tzentru po is Servìtzius Culturalis UNLA di Aristanis, chi in mesu de unu muntoni mannu de cosas chi fait po afortiai su bagàlliu culturali, is connoscèntzias culturali nostas, po ispraxi sa cultura, fait a connosci is artis, de sa literadura a sa pintura, a sa fotografia, a su tzìnema, fait unu iaxi de cosa chi connosceis e chi podeis agatai finas me in custu canali YouTube e me in is canalis social de su tzentru. Fui nendi custu Tzentru po is Servìtzius Culturalis UNLA tenit de sèmpiri un'atentu particulari po is chistionis de s'identidadi culturali cosa nosta, de sa Sardigna, s'identidadi culturali de is sardus cumenti a pòpulu, i est impignau meda fintzas in fainas de avaloramentu de sa lìngua stòricu-identitària prus manna chi teneus in Sardigna. Ite 'olit nai lìngua stòricu-identitària prus manna chi teneus in Sardigna? Est cussa chi tenit su nùmeru prus artu de fueddadoris. E custa lìngua chi tenit su nùmeru prus artu de fueddadoris in Sardigna oi est su sardu, paris cun s'italianu. Arragodaus ca a chini si 'ollit chi siat chi si preguntit cantu lìnguas chistionaus in Sardigna, nosu si ndi depeus arragodai ca is lìnguas chi ci teneus funt ses. Cali funt? Su sardu, primu de totu, fueddau agimai in dònnia logu in Sardigna, cumenti podeis biri in custa carta, su gadduresu, chi si fueddat in Gaddura, me in sa parti nord-orientali de s'ìsula, furriendi a manu manca ddu agataus su tataresu o turritanu, chi is linguistas giai de diora non cunsiderant una bariedadi de sa lìngua sarda, ma est unu sistema linguìsticu po contu suu. Ddu agataus su catalau de sa tzitadi de S'Alighera e, cabendi a giossu a manu manca, ddu agataus su tabarchinu chi si chistionat me in Carloforte u Pais, deu no ddu sciu pronuntziai beni, e in Cadesedda. In dònnia logu in Sardigna, in aciunta a custas cincu lìnguas, si chistionat s'italianu. S'italianu chi est lìngua forti, cumenti si narat in sotziulinguìstica, sa lìngua imperada me in is situatzionis de comunicatzioni ufitzialis prus de importu, mentras is atras lìnguas funt lìnguas cunsideradas prus dèbilis e chi siat su Stadu italianu, siat sa Regioni Sarda e siat istitutus culturalis cumenti a s'UNLA, su Tzentru po is Servìtzius Culturalis, funt provendi a abiatzai e avalorai. Comenti bideus me in custa carta aprontada de sa Regioni unus cantus annus a immoi, cumbenit a si nd'arragodai de custu fatu de is lìnguas e cumbenit puru a si nd'arragodai de su fatu ca in custu contu chi deu apu fatu po segai a crutzu no ddu eus postu lìnguas particularis cumenti podit essi su venetu chi chistionant Po nai sa beridadi funt dialetus venetus emilianus chi si chistionat po nai in Arborea e no ddu eus postu nimancu atrus sistemas linguisticus particularis, gergus cumenti podit essi s'arromaniscu o arromanisca chi est sa manera de fueddai mesu cuada chi imperant is arramanajus de Isili, po nd'arremonai una pariga. Duncas, is ses lìnguas chi teneus in Sardigna funt custas chi ammostat custa carta. Cun custus filmaeddus, custu est su primu de una filera de filmaus chi su Tzentru po is Servìtzius Culturalis UNLA di Aristanis si oferit, ita bolleus fai? Est unu paru de. cursixeddu lèbiu de alfabetizatzioni in sardu. Ita bollit nai alfabetizatzioni? Dd'arragodu a mimma etotu ca alfabetizai no bolit nai a chistionai in sadru, ma bolit nai a imparai a ligi e a iscriri su sadru. Custu poita ca sa scolla, mancai s'artìculu cuatru comma unu de sa lei cuatrucentusotantaduus de su norantanoi Nerat ca me is iscollas de sa pipiesa s'educatzioni linguìstica previdit, a costau de s'impreu de sa lìngua italiana, fintzas s'impreu de sa lìngua sadra po su faimentu de is fainas de educatzioni e narat puru ca me in sa scolla primària, chi funt is iscollas elementaris bècias, e me in sa scolla segundària de primu gradu, sa scolla mèdia bècia, si previdit s'impreu de sa lìngua sarda cumenti aina de s'imparòngiu, mancai nosu teneas una previsioni de sa norma de custa genia, sa beridadi est ca oi sa scolla sighit a alfabetizai a nosu sardus in italianu sceti e non in sardu puru. Custa est sa beridadi. Prangit su coru su ddu nai, ma custa est una fotografia de su chi est acuntessendi oindì in su duamillabinticuatru. Sa lei regionali bintiduus puru de su duamilladexiottu narat su pròpiu ca su sardu, su cadalanu e is atras lìnguas chi si chistionant in Sardigna depint intrai a iscola. Sa Regioni, sa Regioni Sarda, est apretendi su sistema de sa scola de Sardigna. Bogat giai de annus meda avisus de importu cumenti a s'avisu Insulas, s'avisu Frailes, donni annu bessit custus avisus a disponimentu de su sistema de sa scola de Sardigna, ma sa beridadi est ca po podi biri acumpriu, duncas caminendi sa previsioni de sa lei chi nosu eus arragodau pagora, su caminu de fai est ancora meda. E duncas, duncas s'UNLA in su piticu cosa sua bollit agiudai a is sardus, a is amigas, a is amigus chi teneis su prexeri de ascutai custus filmaeddus, bollit agiudai a preni custu vacu, custa farta, custa mancantzia chi nosu teneus, e insaras cumentzaus cun d'una filera de filmaeddus chi bollint parai fronti a is dificultadis mannas e a is dudas chi de candu s'agataus a pinna in manus ananti de unu follu de paperi biancu o ananti de unu computer cumenti seu deu immoi cun d'unu programma de video iscridura si nascit milla e milla dudas in su tramudai sa lingua nosta de su livellu de s'oralidadi a su livellu de sa scridura. Dognunu de nosu est in s'esperièntzia chi bosatrus connosceis, cumintzat a si domandai, ma custu fueddu chi deu bollu scriri, ma s'acentu dd'at a bolli? Si scriu unu fueddu cumenti a cacoi o cocoi, cun cantu cis ddu depu scriri? E si scriu totu in italianu tutto, Nd'at a bolli duas de tis cumenti in italianu o ndi ddi pòngiu una sceti? E si scriu po chini est de sa zona de Aristanis, de su Campidanu de Aristanis o de su Campidanu de Mesu, fueddus cumenti a mraxai, su mraxai, su mraxai at currullau e at cassau u'angioni. Cumenti ddu scriu mraxai, cun custu sonu particulari? Cun s'aria chi me in is duas vocalis de acabu ndi essit po su prus de càrigas e non de buca. E si intendu unu fueddu cumenti a sreba, sreba est sichendi sia, sreba, cumenti ddu depu scriri? E si depu nai ca s'reba est bidri, custu agetivu bidri dd'apu a depi scriri cumenti a bidri, cumenti a birdi o cumenti a bridi, cumenti nant in Crabas. Una crosidadi, si nosu fadeus pronuntziai a unu crabarissu schetu sa fràsia italiana, chi deu ddu naru a s'amposta po ndi ddis fai bessiri a pillu custus fenòmenus, ho lanciato un sasso contro la barca verde, in Crabas nant ca apu scutu a preda a sa braca bridi, apu scutu a preda a sa braca bridi, cumenti dimòniu ddu scriu, birdi, bidri o bridi, cumenti nant in Crabas. Custus funt scetis una pariga de esemprus de is millas e millas dudas e preguntas chi nosu si fadeus candu si poneus a tramudai su sadru de s'oralidadi de sa lingua fueddada a su scritu. E si tramudaus in zona de Barbagia de Ollollai a chini narat su 'ane E cumenti ddu depit iscriri su chi po nosu in ala de Campidanu est su cani e issus nant su 'ane? Cumenti ddu tramudant in sa scritura? Duncas, nosu eus a arraxonai, eus a fruniri callicunu contzillu sena de iscoberri e de bolli scoberri s'acua callenti poita ca sa beridadi est ca si serbeus de arraxonamentus chi ant fatu cummissionis de espertus, cummissionis de studiosus, de linguistas, grammaticografus, lessicografus chi in custus annus passaus ant arraxonau de cumenti podi donai a nosu sardus callincunu contzillu po imparai a iscriri sa lingua storicu-identitaria nosta e duncas eus a fai cun custas pindulleddas, cun custus filmaeddus, una passillada giadendisia callicunu contzillu po imparai a tramudai de s'oralidadi a sa scridura su sadru e po arrespondi a custas millas e prus dudas chi si nascint candu s'agataus ananti de su follu de paperi biancu o ananti de unu programma de videoscridura. Deu po custu primu atobiu acabu innoi e si donu apuntamentu a u' antru filmaeddu chi eis agatai me in custas diis imbenientis sèmpiri me in YouTube e me in is atrus canalis de su Tzentru po is Servìtzius Culturalis UNLA di Aristanis. A si biri cun saludi.